Boş bir masa önümde bembeyaz bir sahne. Kafamda figürler döner bin bir tane. Hayallerimi diziyorum tek tek. Lego umuda açılan kapı, gerçekte olmayan araban, evin küçük hayalleri. Bu benim gerçeğim, bu benim dünya. Lego anlamam katar ruha. Bu benim evrenim, küçük hayalim bu olsun, bu benim hecem. Sözüm birbirine karışır, gündüz ve gecem. Yaratırım yıkıp yeniden.